mae gwyl Tafwyl Caerdydd sy'n digwydd ar ddiwedd mis Mehefin yn cael cartre newydd eleni. Ac mwyn nodi'r datblygiad cyffroes mae nifer o wynebau amlwg Cymru wedi dod ynghyd i gefnogi'r ŵyl. Dyma'r hanes. Mae Tafwyl yn ŵyl mae Menter Caerdydd yn ei gynnal ers 2006. Mae'n rhywbeth, da ni bod yn partneriaethu efo lot o gymdeithasau Cymraeg yn y brifddinas. Wedi mewn gyfle i bobl o bob oed o at ei gilydd a dathlu'r Gymraeg yng Nghaerdydd. Mae Tafwyl yn ŵyl sy'n mynd dros wthnos gyfa, ond y prif ddigwyddiad ydy'r diwrnod yn yr castell wrth gwrs o ffair Tafwyl ar y 30 o Fehefin. Mae yna llwyth o bethau rhywbeth i bawb. Mae yna ardal chwaraeon, ardal blant, ardal ieuenctid. Mae yna gweithgareddau llenyddol, cerddoriaeth, gweithdai celf a chrefft. Mae yna prif llwyfan acwstig. Mae wedi bod yn tyfu yn raddol ers blynyddoedd. Eleni am y tro cyntaf, da ni'n bod yn cynnal yr ŵyl yng Nghastell Caerdydd. Mae'n dipyn o gamp llenwi'r castell, felly wedi bod yn mynd ati i gysylltu hefo enwogion o Gaerdydd. Helo, Jamie Roberts dwi. Mae'n grêt i weld bod y gwyddau Cymraeg fel Tafwyl yn cael eu cynnal reit yng nghanol dinas Caerdydd. Mae Tafwyl wastad yn ddigwyddiad llawn hwyl, yn lliwgar iawn gyda digon o bethau i bawb i wneud. O ran farwol Meg Stevens i surf rock gwych y niwl, mae Greta Isaac yn chwarae a llwythi o artistiaid newydd eraill hefyd, felly mae'n gyfle gwych i gael blas ar y sîn yn fyw. Dewch i Gastell Caerdydd i Tafwyl, ysgwelwch yn dda. Pob hwyl Tafwyl! Da ni newydd lansio yn gwefan newydd ni, tafwyl.org, a mae hwnna'n wefan newydd sbon efo llwyth o wybodaeth am yr ffair i gyd a gwybodaeth am bob dim sy'n ymlaen yn ystod yr wythnos. Hefyd, da ni fo Twitter a Facebook. Dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy ar gyfer Tafwyl. Yn anffodus fyddai'n gorfod gweithio yno, ond os oes ni ddim yn gweithio, fes ni yna'n mwynhau. Dewch draw i Tafwyl, sy'n rhywbeth yn sicr ar bant pawb, so edrych ymlaen i weld chi gyd yna.